Ũvoo. Ile kitu saa hii tunataka kusikia ni baada ya siku 364 umefika Sugoi. Hakuna kitu ingine saa hii tunapiga hesabu yake. Sasa ukituambia maneno ya 2060, wewe hautakuwa. Itho ya maũvoo. Etha mũndũ nĩwaemanwa na ũla ũngĩ, either mũtumĩa na kĩveti kyake, ndwaĩlĩte kwosa mũvanga, kana kavyũ, kana mũtĩ, kana nzĩa ya kũmũũmĩsya mũndũ ũsu ũngĩ. Ngai nũleete kaũ, atwĩĩte twĩthe na mũuo. Itho ya maũvoo. Andũ ma Kanzoka mũtinĩe ũsĩ wa kĩw'ũ. Mbongi ĩno ĩtatananĩtw'e na ũsĩ ũũ nĩvo yũthele. Nyie nĩneekie vaya Ndalanĩ, na nauma vu nathi vaya Kyanundu. Na andũ asu meekĩa kĩndũ kĩmwe, syana isyũminwa nĩ vangi ũsĩnĩ. Mĩsyĩ nĩyendee na kũvalana. Mbesa ila syũnenganwe vau kĩthangathĩ kyatavwa, ve ũtethyo o na ũmwe syĩtonya ũtethya andũ teka kũvalany'a mĩsyĩ. Itho ya maũvoo. Vaa kwa stock kwa Katheke police nĩvo ve mũno mũno imbiti, ona iũkua nginya mũthenya. Iũkua ona syeethĩa syana itĩĩthya nĩ ũsembanw'a mũno na imbiti nzaũ. Itho. Na maũvoo meũkonia ũteti, vala nĩ nthĩ kaũndĩnĩ ya Kitui na vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa ũnene meũthuthw'a makwatane vamwe na kwĩthĩwa maikwata ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka anyuvwe ta president wa nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene ũkĩte wa mwaka wa 2027. Mũnini wa spika mbungenĩ ya kaũntĩ ya Kitui, Christopher Nzilo Nzioka, ũla ĩngĩ nĩ MCA wa wodi ya Kyangwĩthya ya ĩthũlonĩ wa sua na ũtongoesye ikundi ya Linda Kitui, eenda ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba maiketĩkĩle kũkengwa nĩ atongoi kuma ngalĩko ya kĩũteti ya Kenya Kwanza, ala matambũkĩte isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ya Ũkamba na mekũnengane lĩu wa ũtethyo vandũ wa ũkusĩsya maendeeo kũla kwĩ mwene nthĩ. Nĩ ripoti tũmbanĩw'e nĩ Dennis Mwendwa wa Atova. Aineenea nthĩnĩ wa ndambũka sya kĩũteti, kana kala ĩtongoesya ikundi yĩu mayĩvatisĩte Linda Kitui, vala matambũkie sokonĩ wa wĩkilĩlye kya Ngunga na Katũlanĩ ila syĩ wodinĩ ya Mũlango. Mũnini ũsu wa spika mbungenĩ ya kaũntĩ ĩno ya Kitui, Christopher Nzioka Nzilũ, na ũla ĩngĩ nĩ MCA wa wodi ya Kyangwĩthya umĩlonĩ wa sua, nũtũlile mũtĩ atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na ala methĩĩtwe maithiũũka kũu Ũkamba na ũvakanga ndaka ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka. Aiweta kana yĩĩ nĩyo ĩvinda ya mbaĩ ya Mũkamba ũkwatana kwa vamwe, nzika yonĩsya ũkwata ũmwe woo ũla nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka, kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ wa nthĩ ĩno nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte. Linda Kitui. Linda Kitui. No mpaka andũ ma Kitui tũamũke na twĩva na ũtongoi ũndũ wendete. Ngo ila ingĩ syonthe Kenya syamũkĩte na syakwatana ĩtina wa atongoi moo na ikanengwe ndaĩa, lakini woka Kitui ũkĩthĩa tũkĩlĩlw'e mwana ũmwe aumange atongoi angĩ. Ithyĩ Kitui twĩtiwa tũvũthĩtw'e na tũkĩthĩa twĩtwa bure. Twema kũamũka, tũendee na kwonewa, na twema kwĩlũnga ithyonthe tũkwate mwana waitũ Kalonzo wa Musyoka, Ũkambanĩ tũikanengwe ndaĩa. Kĩndũ kĩkwĩtwa kamii nĩkyo kĩkũka kumanga mwana witũ, na nthĩ ĩkyendeea naĩ. Nĩtũkwatĩanĩei tũmbane ĩtina wa Kalonzo na vaa kwa ũmbunge, twĩmũnenge kamwana kalĩ mũno ketawa wakili Christopher Nzilũ wao. MCA wa wodi ĩno ya Mũlango, Peter Mwanza, ũla wĩsĩkanĩe ta Kya Kyolote, nĩwendaa mbaĩ ya Mũkamba yĩeke na matatanda na ũvũthĩĩsya ateti ma kamii kana UDA, na maileana na atongoi ala meũthiũũka kuma vakĩte ndaka ndongoi ya kyama kĩu kya Wiper. Aiweta kana kyama kya UDA nĩkĩleetwe isionĩ ila ingĩ syonthe vaa Kenya, ayenda ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba ũkwata mbau Kalonzo wa Musyoka kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ĩno. Yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana bila Ruto. Nyie Akamba na andũ ma Katũlanĩ, twĩnengei ndaĩa ta mbaĩ ya Mũkamba. Twĩnengei kyaũ? Twathi Mount Kenya, tũkĩkya Gachagua nũkwete na kyama kya DCP. Twathi kũya Western, Sifuna nake nũkwete. Yu mwenda ũmbĩa vaa mwana ũvikie ũtĩĩnĩ, yu Kalonzo na mũnĩlĩlĩkile athe. Mwenda ũmbĩa nĩmũtia Kalonzo wa Musyoka? Ala makwasya Kalonzo wa Musyoka president wa thanthatũ kĩlĩ kw'oko. Kĩkundi kĩu kya Linda Linda Kitui na kĩla kĩtongoew'e nĩ mũnini ũsu wa spika Nzioka Nzilu na ũla ũkũkita kĩvĩla kya ũmbunge wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Kitui kya Katĩ kĩkwatĩw'e ũthiũũka isio syonthe vaa kaũntĩnĩ ya Kitui kũkũnĩa maleve ndongo ya kyama kĩu kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka kũkũnĩwa kura kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ĩno. Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo kuma vaa sokonĩ wa Katũlanĩ, ũla wĩ wodinĩ ya Mũlango, kĩlionĩ mbunge kya Kitui kya Katĩ, kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩ Dennis Mwendwa wa Tova. Athiani FM. Silikalĩ nĩyovete kavyũ kũlĩ kũkitana na onthe ala methĩĩtwe mayananga mĩtalatala ĩla yaakwa kana yaseũvw'e nĩ silikalĩ. Maineena na itho ya maũvoo me kĩsionĩ kya Makasa kũya Emali, ĩvindanĩ ya ũmbano na ene nthĩ itwĩ sya kũĩkĩĩthya mũuo nthĩnĩ wa sub-county ya Nzaũĩ, ũtongoinĩ wa DCC kana mũnini wa county commissioner wa Nzaũĩ Solomon Mpapale, nĩmakanisye amwe ala makekwananga mĩtalatala ĩla yaakiwa ene nthĩ nĩ silikalĩ. Ripoti ĩno kwa nzĩa ya ũliku mũthukĩĩsya tũmbanĩw'e nĩ Morris Mwongela wa Mativo. Itwĩ sya kũĩkĩĩthya mũuo nthĩnĩ wa sub-county ya Nzaũĩ nĩsiendie ene nthĩ kwĩthĩwa maikwatĩanĩa na maovisa kĩvathũkany'o ma serikali, mũno nthĩnĩ wa sub-county ĩno ya Nzaũ, kenda kũsiĩĩa kwanangwa kwa mĩlati ya serikali na mũno mĩlati ya sitima ĩla ĩkekwanangwa na kũeka ũtethya ene nthĩ. Kũu ene nthĩ mayendeka kwĩthĩwa maikũna livoti moona andũ matonya kwĩthĩwa mayananga, mayenda kwananga sitima, nũndũ ve methĩĩtwe maitilanga itwĩ sya sitima, angĩ makoya transformer, na angĩ kwĩthĩwa mayũya waya ila ikwatanĩte sitima kuma kĩsio kĩmwe kũthi kĩngĩ, ũndũ ũla wĩthĩĩtwe ũituma syoywa sitima wĩthĩwa ũikosekana, na kĩvindu kwĩthĩwa kĩikũsĩĩwa na ũvungũlu wa mũuo kwĩthĩwa ũyĩendeea na kwingĩva. O ta ũu, itwĩ ii sya kũĩkĩĩthya mũuo isionĩ sya ndũanĩ, mũno vaa kĩsionĩ kya Nzaũĩ, maiweta kana mayĩsa kwĩtĩkĩlya mũndũ ũkwĩthĩwa ayananga mĩlati ya sitima na mĩlati ĩngĩ, nũndũ nĩyĩũtũnga kĩsio kĩĩ na ĩtina. Naitwa Patience Saro, the sub-county AP commander Nzaui. Kitu kimoja ningetaka kuomba wananchi, tusaidiane kwa usalama. Ukisikia kwamba mtu ananyemelea hiyo mambo ya stima, power lines, anataka transformer, tafadhali mtujulishe na tutasaidiana. Juzi tulikuwa pale hii Kivumbu, hii mambo Madam AP amesema, kuna watu wanajaribu kuharibu transformers, si ndio? Tukaangalia hiyo. So hatuwezi kuleta stima na wengine wanafanya namna gani? Wanaharibu. Angalia hiyo kitu tukiwa pamoja na Kenya Power, na tumejaribu kutatua. We are taking care of the power installations in the area and we are going to make sure they are secure. Thank you. Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo kuma Makasa, Emali Makueni County, nĩ nyie Morris Mwongela wa Mativo. Athiani FM. Mũndũũme wĩna ũkũũ wa katĩkatĩ nĩũsiĩtwe kĩsesenĩ kya volisi kya Nunguni, sub-county-nĩ ya Kĩlũngũ, kaũntĩnĩ ya Makueni, ĩtina wa kwĩkĩwa mbĩnĩ ena mota ĩla ĩkwĩsilĩlwa kwĩthĩwa nĩ ya ũng'ei kuma kaũntĩnĩ ya Kitui. Nĩ maũvoo maĩkĩĩthw'a nĩ mũandĩki wa ngwatanĩo ya atwai ma mota sya bodaboda kaũntĩnĩ ya Makueni, na ũla nĩ Matthew Mbandi. Ripoti ĩno tũmbanĩw'e Daniel Maingi. Ũmũnthĩ nĩtakwata ripoti ya ũng'ei wa mota ũnaendee vandũ vetaa Kitui Central, ũla nĩ Kitui Town, na etetheanĩsya na andũ ma Mogo, matũtetheesya mũno security ya Mogo, yatwathĩĩa ũndũ tũkwona truck ĩendete. Na ĩndĩ twaneenany'a na andũ ma Nunguni, mota yesa kwoneka yĩ ya Boxer. Mwanake ũla ũyĩte, ethĩwa wamĩkalĩle vandũ akoveea mũvuko, lakini weethĩa anaĩ na mũnyanyae, so twĩmanthaa me elĩ, lakini atakwata e weka. Nĩmakuwa nĩ polisi matwawa station ya Nunguni. Ĩndĩ ndyosa mwanya ũsu nĩkũlye andũ ala makeũthĩny'a sector ya bodaboda mekwĩtha mayũya mota, aa moketha kũla mataa vandũ. Twĩkũlya tavia ĩsu ĩthele nũndũ wakwatwa vayĩtha ve vaseo, na ĩ tavia ti nzeo nũndũ ithyĩ tũyũyaa. Eka ithyĩ naitũ tũikoyewe. Kĩla mũndũ amanthe o malĩ kwa mũuo, te kũya malĩ yene. Athiani FM. Ĩtina wa ngusanĩsyo mbingĩ ila syĩthĩĩtwe vo katĩkatĩ wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ na ũkava wa ũtongoi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, yu mbunge ĩno ya kaũntĩ ya Masakũ nĩvĩtũkĩthisye budget ya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ya mwaka wa kĩũthũkũmi wa 2026, 2027. Budget ĩno nĩ ya silingi bilioni 17, vala silingi bilioni 11 iũthi nthĩnĩ wa ndĩvi sya mĩsaala na ũũngamĩi wa kaũntĩ. Ripoti tũmbanĩw'e nĩ Joseph Mwalũko wa Wambua. Nthĩnĩ wa ũneenany'a na mwene kĩvĩla wa komitii ya kĩnandũ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, ũla ĩngĩ nĩ MCA wa wodi ya Kĩbaũnĩ, Paul Wambua, ĩtina wa mbunge ya Masakũ kũvĩtũkĩthya bajeti ĩno, nĩwasya ta ma MCA mainaseleetye kũvĩtũkĩthya bajeti ĩsu, ĩndĩ manaendee kũmĩthiana vala mamĩkĩa mawalyũku kauta ma kũĩkĩĩthya mwene nthĩ wa kaũntĩ ya Masakũ nĩwatetheka kwĩsĩla bajeti ĩsu. Mũvĩa wa ũiiti wĩkwata kĩmanza kya silingi bilioni 5 kũu mũvĩa wa malelũ ũivathĩwa kĩmanza kya silingi milioni 200. Budget ĩno yĩ na maũndũ maingĩ. Vai kĩndũ kya Masakũ kĩ kyaũ, na vai kĩndũ kya Masakũ kĩ kĩema ũthũkũmwa nũndũ wa kwĩthĩwa budget ĩnavĩtũka. Ithyĩ tũi ũlea ũvĩtya budget, budget yĩ kĩkangĩonĩ, yĩkwete ũkango, na nĩtwanengane budget ĩna kwenda kwĩanany'a Masakũ county, ward syonthe sya Masakũ, ta kũya kwitũ Kĩvaũnĩ, lelũ sitũ mbingĩ nĩ ila access road, na ward ila ingĩ taw'o. Nĩta allocate milioni 200, kĩla ward milioni 5 sya kũseũvya malelũ ala ma kũu isionĩ sitũ. Nĩtwanengane mbesa sya kwaka ilasi. Gavana ana-allocatĩte milioni 8 sya kwaka ilasi sya nursery, na milioni 8 isu no ilasi itavika itano. Lakini mbunge yoona nũseo, nũndũ sukulu sitũ mbingĩ syĩ na ilasi nthũku, syĩ na imwe syĩ na ilasi, twa allocate milioni 80 sya kwaka ilasi na kwĩka renovations ta kĩngĩ 10 ya kĩndũ. Ĩngĩ mwene kĩvĩla ũũ wa komitii ya kĩnandũ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩwaasya yu mũvĩla wĩ ngalĩkonĩ ya ũkava wa ũtongoi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũthũkũmĩthya bajeti ĩsu ũndũ vaĩlĩte kũĩkĩĩthya nĩyatethya mwene nthĩ wa kaũntĩ ya Masakũ. Vai kĩtumi o na kĩmwe ngavana waĩle ũkĩla akaasya kana tũkew'a lelũ sya vana, lelũ wa kuma Makutano kũi Nthongũ, wa kuma Kasengela, wa Tũlĩla kũi Kenze, kũthi Custom, kana wĩ na thĩna nũndũ ngavana oyu ena mbesa na mũvĩla wĩ ngalĩ ya kwake nĩwe waĩle ũthaũka. Ngavana, mũvĩla wĩ ngalĩ ya kwaku, yu nĩwe ũsyaĩw'e, thaũka taku. Ngĩripoti ya itho ya maũvoo ya Athiani FM kuma vaa nza wa mwako wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ, nĩtawa Joseph Mwalũko wa Wambua. Athiani FM. Na kyama kya kĩũteti kĩla kyambĩlĩĩlw'e nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kiharu, Ndindi Nyoro, kĩkwatĩanĩte na kĩla kya UDA nĩ kenda kũaanĩa kura sya ĩlembeta ya Mount Kenya nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene ũkĩte mwakanĩ wa 2027. Ũũ nĩ kũatĩanĩa na mũandĩki mũnene wa kyama kya DCP, Senator John Methu, ũla ũkũweta kana ene nthĩ ma kĩĩmanĩ kana Mount Kenya nĩmesĩ wasya woo na atongoi moo na mayĩsa kwĩtĩkĩla kũaanĩka o na vanini. Since he knows that he tricked us by getting to his party, and he has said the people of this region have gotten their own party and they have their own leader. One leader, one community, one party. One leader, Rigathi Gachagua, one party, DCP, one community, Mount Kenya. He has now decided that to cut down this community to size, he thinks that he can take us the direction of 1992. I am sorry to you, Mr. William Ruto. These wheelbarrows that are coming up, all of them, we know them. First, we knew they are coming, and we know the others that are coming. We saw one that was launched yesterday, and we were waiting for it because we had been told that there's a wheelbarrow that is coming from Murang'a. We knew that it was coming. So it does not come to us as a surprise that you have a new wheelbarrow. We actually know that there is another wheelbarrow that is coming. We know that there is a wheelbarrow that is being prepared in Laikipia. I think ndio wanaweka mguu. We know there is another wheelbarrow that is being prepared from Nakuru and many other wheelbarrows that are coming. That is your strategy number two. Athiani FM. Mũthya nĩ kana ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩ ũkũta, kana nĩ ũwetie ta vena ngwatanĩo ndũmu katĩkatĩ wa kyama kya DCP na kyama kya Wiper kĩthitonĩ kya kwosa kĩvĩla kya ũpresident ũnyuvani ũkĩte. Aineenea mũsyĩ kwake wa Munyoro, kauntinĩ ya Nyeri, kavindanĩ kala ĩkomanĩte na ndongoi nzakũe kyamanĩ kya Wiper, Gachagua nĩwetie kana silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩyenda kũaanĩa ngwatanĩo ĩla yĩvo ngalĩko ya ũvĩngani, kĩndũ kĩla mateĩsa kwĩtĩkĩlana nakyo. Mimi nauliza DCP na Wiper kwanza tuungane, si ndio? Alafu tuongee na wengi, tuendelee pole pole, pole pole. Najua iko watu wanasema, "Oh, Riggy G ako na watu wengi, atavunja hii United Opposition." Let me tell you, William Ruto, if you don't know, and you must know today, the most committed man in the identification of a single presidential candidate ni huyu Rigathi Gachagua. And he is not just committed because he has a beef with you. No, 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 no. It's because he's a patriot and he wants the best for this country. It is because he is also very experienced in formations of government. I have been involved in every succession since 1992. I have every intention and plan to be the part of the winning team. The most definite, what I hear is called sure bet, is one single presidential candidate. I'm committed, and myself and my people will make whatever sacrifices necessary to make sure we have one presidential candidate. After the identification of that candidate, I'll be the director of the presidential campaign. Don't allow this man to roam freely. Uongo yake ni mingi sana. He can cheat people, ordinary people. So please, let's work hard. Removing a sitting president is not a walk in the park. Tukubaliane. And a crafty man like the one we have. Na mtu yuko na pesa imeibiwa mingi. Na uongo. Hiyo uongo pia ni kali kwa siasa. But I want to say we are determined. Athiani FM. Nĩ itho ya maũvoo kwa likumũthikĩĩsya mwendo wa saa 1 kĩokonĩ, nyie nĩtawa, kana mwendo wa saa 3 kĩokonĩ, nyie nĩtawa McDonald Omathi. This time round, different from the opportunity that was in 2008 to formulate a long-term plan, one that is done by the people. Itho ya maũvoo. Ile kitu saa hii tunataka kusikia ni baada ya siku 364 umefika Sugoi. This time round, different from the opportunity that was in 2008 to formulate a long-term plan, one that is done by the people. Itho ya maũvoo. Ile kitu saa hii tunataka kusikia ni baada ya siku 364 umefika Sugoi. Hakuna kitu ingine saa hii tunapiga hesabu yake. Hasa ukituambia maneno ya 2060, wewe hautakuwa. Itho ya maũvoo. Etha mũndũ nĩwaemanwa na ũla ũngĩ, either mũtumĩa na kĩveti kyake, ndwaĩlĩte kwosa mũvanga, kana kavyũ, kana mũtĩ, kana nzĩa ya kũmũũmĩsya mũndũ ũsu ũngĩ. Ngai nũleete kaũ, atwĩĩte twĩthĩwe na mũuo. Itho ya maũvoo. Andũ ma Kanzoka mũtinĩe kũsi wa kĩw'ũ. Mbongi ĩno ĩtatananĩsw'e na kũsi ũũ nĩvo yũthelea. Nyie nĩneekĩie vaya ndalanĩ, na nauma vu nathi vaya kya nundu. Na andũ asu meekĩa kĩndũ kĩmwe, syana isyũminwa nĩ vangi kũsĩnĩ. Mĩsyĩ nĩyendee na kũvalana. Mbesa ila syũnenganwe vau kĩthangathĩ kyatavwa, ve ũtethyo o na ũmwe syĩtonya ũtethya andũ teka kũvalany'a mĩsyĩ. Itho ya maũvoo. Vaa kwa stock, kwa Katheke police, nĩvo ve mũno mũno imbiti, ona iũkua nginya mũthenya. Ũkua ona syeethĩa syana itĩĩthya nĩ ũsembanw'a mũno na imbiti nzaũ. Itho ya maũvoo. Barabara ila igũkũra ina irikũ, tondũ nginya ngari cia cukuru iria ciĩtagwa mbathi cia cukuru, iria wĩgusaga igĩtwa mbathi, hakuna gari inaweza pitia hizi barabara. This time round, different from the opportunity that was in 2008 to formulate a long-term plan, one that is done by the people. Itho ya maũvoo. Ile kitu saa hii tunataka kusikia ni baada ya siku 364 umefika Sugoi. Hakuna kitu ingine saa hii tunapiga hesabu yake. Hasa ukituambia maneno ya 2060, wewe hautakuwa. Itho ya maũvoo. Etha mũndũ nĩwaemanwa na ũla ũngĩ, either mũtumĩa na kĩveti kyake, ndwaĩlĩte kwosa mũvanga, kana kavyũ, kana mũtĩ, kana nzĩa ya kũmũũmĩsya mũndũ ũsu ũngĩ. Ngai nũleete kaũ, atwĩĩte twĩthĩwe na mũuo. Itho ya maũvoo. Andũ ma Kanzoka mũtinĩe kũsi wa kĩw'ũ. Mbongi ĩno ĩtatananĩsw'e na kũsi ũũ nĩvo yũthelea. Nyie nĩneekĩie vaya ndalanĩ, na nauma vu nathi vaya kya nundu. Na andũ asu meekĩa kĩndũ kĩmwe, syana isyũminwa nĩ vangi kũsĩnĩ. Mĩsyĩ nĩyendee na kũvalana. Mbesa ila syũnenganwe vau kĩthangathĩ kyatavwa, ve ũtethyo o na ũmwe syĩtonya ũtethya andũ teka kũvalany'a mĩsyĩ. Itho ya maũvoo. Vaa kwa stock, kwa Katheke police, nĩvo ve mũno mũno imbiti, ona iũkua nginya mũthenya. Ũkua ona syeethĩa syana itĩĩthya nĩ ũsembanw'a mũno na imbiti nzaũ. Itho ya maũvoo. Barabara ila igũkũra ina irikũ, tondũ nginya ngari cia cukuru iria ciĩtagwa mbathi cia cukuru, iria wĩgusaga igĩtwa mbathi, hakuna gari inaweza pitia hizi barabara. This time round, different from the opportunity that was in 2008 to formulate a long-term plan, one that is done by the people. Itho ya maũvoo. Ile kitu saa hii tunataka kusikia ni baada ya siku 364 umefika Sugoi. Hakuna kitu ingine saa hii tunapiga hesabu yake. Hasa ukituambia maneno ya 2060, wewe hautakuwa. Itho ya maũvoo. Etha mũndũ nĩwaemanwa na ũla ũngĩ, either mũtumĩa na kĩveti kyake, ndwaĩlĩte kwosa mũvanga, kana kavyũ, kana mũtĩ, kana nzĩa ya kũmũũmĩsya mũndũ ũsu ũngĩ. Ngai nũleete kaũ, atwĩĩte twĩthe na mũuo. Itho ya maũvoo. Andũ ma Kanzoka mũtinĩe kũsi wa kĩvou. Mbongi ĩno ĩtatananĩsw'e na kũsi ũũ nĩvo yũthele. Nyie nĩneekĩie vaya ndalanĩ, na nauma vu nathi vaya Kyanundu. Na andũ asu meekĩa kĩndũ kĩmwe, syana isyũminwa nĩ vangi kũsĩnĩ. Mĩsyĩ nĩyendee na kũvalana. Mbesa ila syũnenganwe vau kĩthangathĩ kyatavwa, ve ũtethyo o na ũmwe syĩtonya ũtethya andũ teka kũvalany'a mĩsyĩ. Itho ya maũvoo. Vaa kwa store kwa Katheke police, nĩvo ve mũno mũno imbiti, ona iũkua nginya mũthenya. Ũkua ona syeethĩa syana itĩĩthya nĩ ũsembanw'a mũno na imbiti nzaũ. Itho ya maũvoo. Barabara ino igũkũ ina iriko tondũ nginya ngari sya cukuru iria ciĩtagwa mbathi sya cukuru iria wĩgusaa igĩtwa mbathi. Hakuna gari inaweza pitia hizi barabara.